Akéh krama nguningayang yéning wénten makudang-kudang aparatur sipil negara ASN nyarengin pamargin kampanye silih tunggil paslon pamilet pilkada warsa 2018. Parindikan puniki banget kapariseselang saha nyinahang yéning ASN durung prasida netral. Nyanggra pamargin pilkada akéh krama nguningayang yéning wénten makudang-kudang ASN, napi malih pinaka prakanggé daerah nyarengin pamargin kampanye paslon. Ngarepin parindikan punika, Wakil Ketua DPRD Bali Nyoman Sugawa Korry mariselselang kawéntenan ASN sané nénten prasida netral ring pamargin pilkada. ASN majanten nénten kapatutang ngamiletin kampanye paslon pamilet pamargin pemilu. Nganutin ring amongan ipun, ASN wantah pinaka pejabat negara sané kaangkat saha kaicén gaji olih pemerintah nganggén jinah krama. Antuk punika, ASN patut ngutamayang pabuat krama, nénten ring pabuat politik. Kenetralan daripada ASN ini akan mulai ternoda. Oleh karena demikian, saya memberikan respek, apresiasi kepada Bawaslu yang cepat mengambil langkah-langkah kepada siapa pun. Walaupun mengatakan ya spontanitas apa, itu seharusnya dia kan beri contoh. Bukan alasan macam-macam. Ya dipanggil ini walaupun mungkin nanti apakah hanya teguran atau bagaimana, tapi ini kan satu bentuk bahwa ada ketidakpatutan yang dilakukan oleh seorang yang seharusnya memberi contoh. ASN sepatutnyané prasida dados tetuladan majeng krama, mangda nénten kantos katampénin kaon olih krama. Trimaja miwah Joka.